I kin men kokoul poatopoat, souleng mwahi, pwe Sises me ahi Sounkomour me I pahn doadoahk. Komwi kokoul, kokoul, kokoul poatopoat, kokoul, kokoul poatopoat. Koaros me ketido ni soutik rahnwet, patehng Samatail Lepidi rahnwet, soutik wet, ong Samatail Kauno. Mwohn ei pahn patohwan doula, I tungoal sakaradahn wahu oh kaping pahn kupwuren Samatail Koht pwehki ansou Kauno ketin mweidehng soangen irail lapalap ko me ketidohsang irail pahpa en pwihn kan me pil patohdohsang nan wehin Pohnpei oh patehng Samatail Lepidi ni soutik rahnwet. Wauneki soangen, nahnkeniei, Sauk, Ketin Delour, Nante, Lepenmar, Nankulai, oh lapalap koaros me iang patehng Samatail Lepidi rahnwet. Soh, sapwellimar kaudok, pweida, melkahka, loulou, oh pil sawas ong soutik rahnwet. Sapwellime sawas ong soutik rahnwet patohwan me tala 251, sens tala 251. Oh iet kupwuren soangen, pwehki kitail ketiket rahnwet nan mwohni de soutik wet ong kapisalehda riau. Ket paren Marina Henry oh Rita Elias. Ket padahk Rita Elias. Eri, kupwuren iso ong Samatail sapwellime sawas oh kitail me patehng soutik rahnwet, e nene pesengier, oh iet mwomwen ehu peneinei pahn sapwellimande tungoalen kitail 125, a ehu kitail 125. A ih me sansal nan tehn pokon riau wet. Oh I pahn patohwan weliandi irail ko me iang iso pahkihda kaudok en soutik rahnwet, oh patohwanehng irail ko me pahn patohwan sapwellimen soangen oh kitail koaros sawas pahkihda. Iso ka, re ketin kupwure nan Samatail Lepidi soutik rahnwet, wahnpoaron Petwel Henry, the senior pastor en Kepile, pil patohwanehng ie en weliandi mehlel ih oh peneinei, oh patohwan wia samwarail arail tungoal sakaradahn kaping pwehki ketidohn soangen oh sapwellime lapalap akan oh irail kan me patehng soangen nan sapwellime ohpis, oh pil kapatahieng irail pahpa en pwihn kan me iang patehng soangen ni soutik rahnwet. Ei tungoal wahu, re ketin kupwure pwehn patehngete wahu kan me patohwan wiahier ohpis, oh ni soutik rahnwet, mehlel se patohwan tungoalen kihda sakoahiek pwehki ketidohn soangen oh lapalap teikan me patehng. Se solahr kak koasoanehdi mwomwen at pahn pah soangen oh irail ko patehng soangen ni soutik rahnwet. A re ketin kupwure pwehki kitail ketiket nan mwohni, kitail ketiket wasa kis me ohpis apwapwalihong wehi pokon en Pohnpei. Re ketin kupwure dahme pahn koasoandi oh soahng wiawi. Soh ka, re ketin kupwure irail kan me patehng soangen ni soutik rahnwet. Kaping laud mehlel ong soangen oh irail ko me iang patehng soangen rahnwet, pwehki mahsen en kalolemwahu me sansal sang rehn soangen, oh mahsen en koul kan oh loulou kan me apwaliher peneinei tungoal toutou pahtou pwehki kapisalehda. Patohwan kamehlele me sohte emenemen kitail me pahn kak ong koasoandi en Koht me pid sipalla de kapisalehda nan peneinei. Eri ketidohn soangen, Oh irail ko me patehng ni soutik rahnwet, patohwan kamehlele me pahn sewese, kamarahrahda katoutou de pahtou me mie nan peneinei riau, pwehki koasoandi en Koht me sansal nan peneinei riau rahnwet me kitail ketikipene. Soh, kare ketin kupwure pwehki mehkot pahn sansal pahn kupwur. Pilawa ieu, saida ieu, donas, wopis ieu, pwehn kapatahieng ah tungoal sakaradahn kaping ni soutik rahnwet. Komw ketin kupwure pwehn kalaud. Sohte pato me se kak patohwan pwehn wia tungoal kasapahl kupwur kalahngan sansal ni soutik rahnwet. Soh, kare ketin kupwure, iei met Senior Elder pahn mwotomwot duwehte sapwellime mahsen en Kalahngan, soh, kalahngan, iei, oh koaros ie, eri.